Morning teenage yake. Kodi munamvapo za Francisco Nguema. Anali president oyambirira komanso dictator oyamba wa ku Equatorial Guinea. Ku Equatorial Guinea kalero inali under ma Spanish. Colonizers zake anali ma Spanish. Nde anapereka ufulu kwa anthu ku Equatorial Guinea mu chaka cha 1968 pamene Francisco anatenga president. Koma kuti Francisco ali mwana, abambo yake anaphedwa ndi atsamunda aku Spain. Atanawamenya mpaka nakuapha iye akuona. Ndi amayi ake anasweka mtima kwambiri nkuzipha iyeyo so akuona. Anali mwana okhala kuti osokonekera choncheti komanso school samachita bwinoyi atamangolephera. Koma anali wakhama eti khama amalimbikira kutani mpaka natakula anasanduka meya wambali yomwe amakhalayo under Spanish rule. Kuti abambo yake anali asing'anga koma atamakonda za mankhwalazi kwambiri zotiso samabisa amagwirisa ntchito kuti anthu zake azichita mantha, anthu ena azichita mantha. Ata analemba mayeso angati au civil servant nkulephera katatu. Ndi ata amadana ndi maphunziro, amadana ndi skulu chifukwa chonoti ankangolephera. Koma nanga kanatani atawina umeya anapezeka kuti nthawi yomwe Spain imafuna kuchoka ku Equatorial Guinea kuwasiyira dziko lawo, anapangisa ma national elections kunena kuti asankhe president wa ku Equatorial Guinea. Nde amene anayima anali Francisco Nguema ndi mzibambo wina uyu Bonifacio Edu. Atangowina Bonifacio Edu koyamba anathawa anapita ku exile, kenako zinamveka zoti wamwalira somehow, zimachuka kunena kuti anali Francisco yemwe amene anamupha. Koma atawina choncho chilichonse anasintha, anayamba kupha anthu onse amene amamveka kuti anali anzeru mdzikomo chifukwa choti iye ankangolephera. Anabana mabuku, anabana liwu lonena kuti intellectual, kunena kuti anthu anzeru la intellectual kulibana kuti liwu limene lisadzachulidwenso. Anthu ovala maglasi amawapha, alifa ine kuti anthu ovala maglasi amazitenga ngati anthu anzeru. Komanso zibwezi zake zomwe anaenda nazo kapena ma ex yake onse amene anakwatiwa azimunawo anaphedwa. Anayika lamulo kuti wina aliyense otsutsa iyeyo 30 years in prison kapena kuphedwa. Koti iye ndi anali wapamwamba pa koti onena kuti final judgment opereka ndi iyeyo, ndi anthu ambiri analandira ma death sentence ndipo anaphedwa ndithu. Anthu ena ake onena kuti anali ndi ma ideas osiyana ndi iyeyo, anthu 186 anaphedwa mu 1969 iyeyo after kungolumbiritsidwa. Anthu 186 kwaika mu stadium ndi kuwapha onse chifukwa choti akutsutsana ndi nzeru zake. Maudindo amapita ku mtundu wa kwawo azibale. Wina amene anali ndi udindo waukulu ndi Teodoro Nguema onena kuti anali nephew wake, plus abale ake onse anapasapasa maudindo. Ena onse amakhala anthu onena kuti antundu umodzi kumudzi kwawo. Anadzitcha life president komanso akuti iyeyo anali miracle kwa dziko la Equatorial Guinea. Ndalama ma finances chilichonse chinasokonekera chifukwa anthu ena onse otsala anzeru mdzikomo anathawa kuopa kuphedwa. Francisco anabana ma opposition party. Wina aliyense kungwesera kutsutsa kapena kukayikira chomwe chayankhula amakamuyika mprisoni, komanso amaopseza anthu kunena kuti ndi okhwima kwambiri sangathane naye. Mabuku aku skulu anaotchedwa akutiza kuti wina wake ndi wanzeru zitheretu. Majaji, maminister, anthu ambiri anaphedwa. Maphedwa anthu thousands and thousands. Kufotokoza momveka bwino kukhoza kukhala kunena kuti Francisco Nguema anali sing'anga. Using'anga wa bambo yake nayenso anautenga, amadzitenga kuti ndi sing'anga, nkona ankadzinena kuti iye ndi miracle wa dzikolo. Zinthu zambiri amapanga kugwiritsa ntchito mankhwala. Amaona ngati anthu ophunzira chani ndi zinthu zopanda pake. Moti anafika point yonena kuti kunali power plant mu mzinda wa Malabo ku Equatorial Guinea. Analetsa kugwiritsa ntchito zinthu ngati malubricant kunena kuti zitsulo zizigwira ntchito bwino chani. Zinthu zina zizonse anabana osagwiritsa ntchito. Iye atazipanga matsenga ake, majiki ake zithandiza kunena kuti chilichonse chizigwira ntchito ku power plant kuja. Moti zinafika point yoti power plant inaphulika chifukwa choti zinthu zizigwiritsidwa ntchito bwinobwino. Akuti zosazidalira kuti iyeyo mphamvu majiki yake izithandiza kunena kuti zinthu zizigwira ntchito. Ndezina izi zodabwitsa kwa basi kuti anthu
anapeza kuti anasankha munthu onena kuti sanali qualified, anali ongotsata za mmutu mwake, ongopha anthu, anawerengesera kuti anthu onse amene anapha anali oposa 80,000. Poyamba dziko linali lochita bwino mu ulimi wa koko, koma mamanagers onse a farming anathawa, ena anaphedwa mpaka na koko kusokonekera, chilichonse chinasokonekera under Francisco. Nde Francisco anamusankha nephew wake Teodoro Obiang Nguema kuti akhale komanda wa military. Nde anakhaladi komanda, koma chifukwa cha mmene amaphera anthu including azibale yake, komanso anapha anthu ena ake mu military mozune kuti zinazampangitsa mantha Teodoro uja kuti tosefe twatimaliza. Nde anapanga coup, anatembenukira boma ndi kumugwira, kwagwira nkolo akewo a Francisco aja. Ada Francisco analopa kufa usati masewera, ada ngati pana chinthu chomwe amaopa inali imfa, chifukwa chonena kuti anadwalapo TB kangapo ali mwana, koma anapulumuka, koma amaopa imfa. Ena anali paranoid kwambiri, anali munthu kuti anali paranoid kwambiri. Ndi atamugwira analira koopsa, nkuchonderera kuti musandiphe, ndisiyeni, chabwino ndicho kandziko muno chani, koma ananena kuti not after zonse zomwe mwapanga iti. Anapeza kuti anampanga sentence to death mpaka anamupha mu 1979. Amene wanali mathero a dictator wa ku Equatorial Guinea Francisco Mesias Nguema, amene anatenga president kuchoka 1979 mpaka pano ndi nephew wakeyo Teodoro Nguema Masogo. Zikomo kwambiri.